asenchiri ndunge kima insakia yoninka karo wiki we sherabneri ya committee maximum prison egitire ige mineti igota kirobenye mari bakokore egesibo kyao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri mitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mwogoto tweet ase at Ndizi TV News inadhia tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambe yao nigera unchurie imeya Ndizi TV asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umucyando cinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwasyorerie alya abantu basangire nere kurwa cinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani wiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutundika kuri cyambere yategere nae goru ali ente bana ndwari tuli kwemanya eri bana nkugena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumuruberio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano Chinsa Isano nibere nigideke 15 chiamogaso na gukwaniri handa wansi asobereto mwancho muligereria asenchire ya bene Chinsa Ikomi chiabono margoba kero kelingo komanya nyale gokomanya amangana magia ase enchira yubwenge gati yali togendete gukwariganeria ayunda nyane ko gosansamurana ekero yaragire ense yemo yabono margoba buna butambe chitariki echiga chitariki isano nemo umutinyo 12 omwaka bw'ikiri bubere na 20 nayo megenteki yagoseke bengi yakolekanete ense mogete aso mwaka bw'irwe yemo chimia kenda emeronge 35 1938 nali ense ya France amonense ya Germany yabagitese yogotwara obwamato buya ayo namangana yebiro kolinda semese ito yamangana mayumoncho muligereria tigankomanyegati yaria togendrete okwariganeria retaria ne Vincent Onyancha Omubunge Onyaribari Masaba Ezekiel Machogu ni gobona buriria bana siasa korwa sorongorwa gusi kone kibunango twara baro obwamatombuya nabo igogotwara na kone kyomurembe chinga kechiga abantu nawe bana siasa bagendetse we yakreko ko gochia sobo chorio bonene buri bosio Machogu boigoni gatebire buna na rigeti gochia kurigia kero kyo gavana asobo chorio bonene buri bosio kubwata karabune record ya maendeleo nigerengi yakigima igenta goteba nali no kwegena na chikobwekero gekyo Governor. Wakishi County nimbwate ibirengererio nimbwate ganga nimbwate chinjira chingi yaturanyare kubwaterana kuimukie county yeito ya Kishi County igoro ashechi bashachi goche county obutumekyo yabiye kibashakiria
chinyagitari chiito amariogo pamoja n'abakori egasi macho nanyare kurigereria gwakikisha ng'ebinto ebi bionsi mboronge bire chipara gwika mpaka ase turwete emechi ase tugokwama okonyora ng'a nonye ebinto twabwate ebimeri tware goika echiro ntori goikia macho ninyare kurigereria ebinto ebi bionsi korora ng'a